Person no fit eat well. Person no fit dress well. Person no fit do any better thing with him life. Okay, wetin person dey come dey do for him life? I do this one, e no work. I do this other one, e no work. E no get wetin I never do. I think I need to see native doctor. I really need to see native doctor because this whole thing don too much now. Baba, abeg, you need to help me. You need to check my life. Everything wey I put hand, e no get one wey dey work. My life just dey nyaga, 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 just dey one kind. Abeg, help me check am. Na you be the only hope wey I get. Abeg, Baba, you need to help me. Abeg, Baba. My son. Baba. Eh? You wan know wetin dey worry you, abi? Na him make I come, Baba. Abi? Yes, Baba. Oya, blow breeze for this thing. You wan know, abi? Ominigbo. Baba, na wetin? Hey! Baba, wetin now? People bad o. Hey. Ah. Baba, na wetin? Talk now. Hey! My pikin. Baba. My son. Baba. Thank God say you come here today. Your own don finish. You see that place where you dey work, that place where you dey work, that your oga, he no like you at all. But Baba, I no get work o. I no get job. I no get wetin I dey do.